Nothing you fit tell me. The keke man don hold gbese be that. I swear, the keke man don hold gbese. See as whether person keke wey dey give am make e take dey rent, make e dey rent, take do work, take do hustle. Now, flood don carry am, water don carry am. See, you see Nigeria wey dey, you see country wey don dey now. Flood don carry am. Na him dey struggle now. You see am? Flood don carry am. You see am? See motor sef, motor, see people cars. How the guy wan take pay this thing? How he wan take start again? Sha keke, he go come look for money to repair now. Just pray make the flood no carry am throway. See, see. Go carry am go put for canal, for big gutter. Na my prayer be that sha. Sha, anyhow e be, na God go save am o. Na God.